Ali fo mobile la. Goro. Goro, nakam, are you okay? Goro, i be okay riŋ ne? Assalamu alaikum, everyone. Ŋa ali bee kontoŋ kendeke. Ali be ɲaadii, ali be kayiroo kono? Goro, nakam, are you okay? I'm just going to make a very fast video. N ko nte ka tu wo le fo la. Alpha's photos. Alpha photos. Alpha. I will come here, of course. Dama ne woon duma dugal suma gémmiñ bi foofu ndik xawma lu xew. I call people, explain seen boppa. I ye a bee explain meŋ be keriŋ, ŋa i ɲininkaa. But yes, still n na haajoo te jee. Bari kabiriŋ n naata ŋa ali lamoyi i la Alpha, bu ma ñëwee ma déglu la, suma xol bi tàng na. Alpha. Wo le ye a tinna i ko diyaamu jamaa, niŋ moo ka kuma jamaa fo, i ka kuma baa fo. Yaa ngi bugga wax. You wanted to say stuffs that people never say. Ndaŋ ka i ye a fo ye jeri, kii moom Alpha moo sañ. Niŋ i maŋ i hakkiloo ke, ka i faŋ bula masiiboo kono le. Bii i be wo le kono. Alpha, it's very important puru doomi Adama ŋa am baameeli biir. Saatar baa jamaa, a ka i dundi problemoo kono, a maŋ beteyaa. Alpha, it's very important puru doomi Adama mu defal boppam limit. Landa tamboo, a ka i bula masiiboo le kono. Limit yourself all the time. Li nga war a wax, nga sàmm ko bu baax. Nga moytu ñu ne yaa ko fi wax, yaa ko fi def. Kaay nga ñëw wax li ngay wax, li nga wax si nit ñi. Joŋo si silaa la baake. Maanaam, n ko n be meŋ fo kaŋ suruwaa kaŋo la. N te jamfa la suruwaa kaŋo to baake. Bari i ko joŋo si i neŋo kanta. I la fo kumoo le ka i ke foroo ti. I la fo kumoo wo le ka i ke joŋo ti. I be meŋ fo la wax bala, niŋ i ye a bula a taata doroŋ a tiɲaata le. A make sure i be meŋ bondi la i daa kono, i ye a d'accord, i ye a decide ko nte be ɲiŋ ne bula la, I'm going to stand on it. N duŋ ko, i ko joŋo si hakiltu i neŋ kesoo la, i be kumakaŋo meŋ fo la meŋ be tiɲaaroo ke la. Joŋo si a hakiltu jee baake. Kumakaŋo miŋ i ye a loŋ ko, niŋ i ye a fo a be tiɲaaroo le ke la, a maŋ jala i ye a fo, a muta jee baŋ. Alpha, meŋ taata taama wula, ntolu baawolu, n kotoowolu, n dokoolu. N baa, n kanunteelu, wolu le be jee. Alpha, niŋ wolu taata taama dulaa, i dammaa maŋ tara, i maŋ tara duniyaa kono de. Alpha, moolu bee le be duniyaa kono. Bari moo daa maŋ calli, aniŋ ŋa maŋ loo. Ŋa a loŋ you be surprised de, ti ma jenda na de. Waaye Alpha, billahi, wallahi, tallahi. Dama doon wax ne is his personal problem. I don't want to be involved. Bari kabiriŋ ŋa a lamoyi, Alpha, suma hol bi munu ko damay jeena. Wallahi, suma hol bi munu. Est-ce que Alpha xam nga lan nga def? Est-ce que Alpha, i ye a loŋ ne i ye meŋ ke baŋ? I ye a loŋ ne i ye landa tamboo meŋ ke baŋ? I ye a loŋ i ye moo jamaa, Alpha, ite ye moo jamaa le faa bii de. Binet, moo bee be ko n be wara kaŋ ne, billahi. N be wara kaŋ, fo n faŋo n be wara kaŋ. Alpha, moolu taata taama dulaa, i taata i la harijewo le bayindi jee puru ka konkoo, mindoo, fuwaareyaa, bataa, ka a bondi i la alifaalu kaŋ. Alpha, Moolu mennu taata ɲinindiroo la, i maŋ ke moo fuuriŋ ti de, i maŋ ke caga ti de, i maŋ ke wuloo ti. Feŋ wo ferendiŋ a niŋ a siloo lom, Alfa. Alfa, ɲiŋ ye ɲiŋ siloo le taa ko, n be ɲiŋ ne fo la le, tubaaboolu ye ntolu neenee le, ye n na feŋolu samba. Ntolu la feŋolu le be tubaaboolu bulu. N na feŋolu, mamawolu ye meŋ dookuu, i ye wo le cika i ye a samba. So niŋ ntolu la diŋolu, ntolu Gambiyanoolu dammaa maŋ tara wo la de. Moolu taata i ye plan soto puru ka kayitoo soto noo ɲaameŋ, i ye meŋ fo a maŋ ke ko i mu wo le ti. I la a fo ko ntolu mu goori jigeenoo ti, a maŋ ke ko i mu wo le ti. I ye meŋ fo moo te wo ke la, ite lafita a fo la le ko Alfa, n bari wolu meŋ be jee, n kotoo kewolu mennu be jee, n doko kewolu mennu be jee, n faa kewolu mennu be jee, i lafita a fo la le ko i ye wolu bee juutal le, i ye i loŋ kewo ti le. Alfa ye kumoo meŋ fo a semboo warata. Bari wo bee maŋ nte dimi, meŋ ye nte dimi, Alfa, i ka sii i ka a fo, wolu ka meŋ fo jee puru ka kayitoo soto. I ye wo fo muŋ ne kamma puru i la kayitoo? Alfa, kabiriŋ Gambiya ye a baa wuluu, kabiriŋ Gambiya loota, kabiriŋ ŋa Gambiya loŋ, moo nana maŋ meŋ fo, ite ye wo le ke fo de fo daasiyaa diyaamoo kaŋ. Alfa, lii dafa mën a hari waay. Alfa, why i bi taa sii la i la pulaa fo, i la muŋ haaju le be jee ka meŋ fo jana? Alfa, what have you got to do with it? You have absolutely nothing to do with i ka meŋ fo jana puru i ye i la kayitoolu soto, i ye taama noo, ite ye muŋ problème le soto jee? I ye kumakaŋolu mennu fo, i ye taama, ite ka wo kumakaŋo fo, Alfa. I ka wo fo tubaaboolu le ye a translate ko, i ko ɲinnu ka naa le ka a fo ko m mu goori jigeenoolu ti, walla ntolu doolu ko, i ka n samba ɲaa ka, wo le m borne naŋ jaŋ. Wolu ye a loŋ ko wo mu planoolu ti, silaŋ i ye jumaa le bali kayitoo, i ye moo jelu le bali kayitoo la? Alfa. Suma xol bi tàng na, nte maŋ lafi ɲiŋ moo siifaa la, miŋ ye a loŋ ko a daa le siyaata. Moolu la privacy be meŋ ke kaŋ puru ka i la kayitoo soto. I neŋo muta a tolomondoŋ, daa siyaa maŋ beteyaa. I daa muta. Hey, nte tiima n ka n booloo kanta le. Yenti jente, moo la privacy, i nana buka kontaan fo i tiima je on somebody's platform, writing something there. Nayi, n ka tara n faŋo la platform le, walla n ka tara n na TV la platform. Niŋ n be rimbawo meŋ boyi la, ŋa a bo n na platform, wandi kumoo n buka a ke, n buka teeriyaa ke. I ye diyaamu just, you want to be popular, you want people to talk about you, you want to say what people never say. I ye naa finti Facebook, tubaabu duu taala ye asylum meŋ dundi, a ye meŋ fo jee puru a ye a la asylum dundi jee, wo ye ite batandi muŋ ne la? Wo ye ite batandi muŋ ne la? Sala Benz mu n kotoomaa le ti. Wo ye ite batandi muŋ ne la? Lu ci sa yoon, Alpha? This one you owe Gambians and dukare. Ɲiŋo kaŋ, Ala kana a tinna ɲinnu buloo ye sii wo ma, i ye wo muta i ye a translate, i ye wandi diŋolu bali kayitoo la unnecessarily. Niŋ i ka wo ke, is it your life? Bul le nafa juutal, lu ci sa yoon? No, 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 tooɲaa fo ntelu ye a maŋ teeriyaa tiɲaa, bu ma la waxu ntelu ye, damay dee. If I don't come out and tell you this, damay dee. Kabiriŋ muŋ tuma, I know what is going on. Ŋa moo call just to know what is going on. Wo ye a tara ŋa a kuwo fresh le. A maarii ye a fo n ye, a ye a fo n ye meŋ be keriŋ. N faŋo taata duŋ, a ye video meŋ cika, i ye a kii, ŋa a lamoyi le, ŋa a lamoyi, ŋa a lamoyi. Fo n futata i faŋo, i ye a loŋ n danta daameŋ to. I ka ɲaa ka kumoo fo daameŋ to. Alpha, muŋ ne be wo to, wolu ye kumakaŋo meŋ fo puru i la haajoo ye jaara. Wo ye a tara i maŋ ke wo ti. Why are you there? I ka taa sii ɲiŋ platform, i ka a fo i ka wo le ke, i ka ɲiŋ ne fo, at the end of the day, kabiriŋ ite ye wo ke, lan ŋa si am fo dooyaaroo, nendiroo, lu ko fi jar? Alpha, I, Tima, will come out today and command you to come out and apologize to Gambian people. You have attacked our fathers, you have attacked our brothers, you have attacked our sisters. Ɲoo hamante defuŋ la dara, you have attacked them, you have attacked our aunties. Moolu minnu ye a loŋ ko tumarankeyaa maŋ diyaa, doolu ka taa taamoo la i ka faa jee, they don't come back. Doolu faata jiyo kono, doolu be jee i be a try kaŋ, doolu ka i laa bedoo ko taama wulaa maŋ diyaa. Alpha. Taama wulaa maŋ diyaa, Alpha. Why? I bi taa sii le, i ye domoroo ke fo i konoo ye faa. You said, "Okay, what will be my topic today? I don't have a topic." Alpha, I think we have a lot of problems in this Gambia. Let's talk about it every single day. We need to talk about it. We got work to do. Alpha. Let's talk about our kids, how to build their futures. Let's talk about boroo te lopitaanoo to, musoolu be faa kaŋ. Alpha, are you not seeing how our women are dying? When you make video, all of us run and come to you and listen. But this time around, hello, i tambita naa ne wo la. Diyaamoo limitoo le be a la, Alpha. Topic wo topic, feŋ wo feŋ a niŋ a la palaasoo loŋ. Media, feŋ wo feŋ niŋ a la palaasoo. Ɲiŋ doo, wo be bankoo, wo te daŋ na Gambia tiɲaa faŋo la de. Let me tell you this. Ɲiŋ kuwo niŋ i ye a investigate fo i bulata a nooma. A lot of people are bringing out this kind of story. Kabiriŋ Gambia, fo Gambia banta, fo other countries, you, only you. I ye problemoo dii different countries la, only you, Alpha. I ye problemoo dii bankoo meŋ na, a siyaata, a maŋ ke Gambia dammaa ti de. Ite be problem feŋ feŋ ye a loŋ ko a naata asylum seek, a ye wo story le dii, ite ye problemoo dii wo la. Wolu ye muŋ ne ke i la, Alpha, luñ la def? Lu xew, what are you looking for? Europe lom, niŋ meŋ domo kinoo be jee, i bi taa la jee le. But there are some stuffs you don't need to say it. Dama la ɲaŋ, my brother. Gambian people, they love you. Whenever you come out on Facebook, they come out and support you. But hello, come out and apologize to us. I la apologize, wo maŋ feŋ jara de, waaye daal, dañoo bugga ñu understand ko, okay, you don't mean no harm. But i la apologize don't fix anything. Because kumakaŋo ɲiŋ wo taata le, a be media already. Sidi, Sidi ka Alpha photo status sii Facebook le. A ka a fo ko Gambianolu mennu be asylum seekoo la, wolu ka taa le niŋ i taata tubaabuduu, i ye a fo jee ko ntolu mu jee le ti. Niŋ i ye wo fo tubaaboolu ka i dundi konoto le, i ye taa ke kanaŋo ɲini meŋ ye a loŋ ko wo la kuuɲaa kamita 85 faŋ. Wo ye wo ɲuuka wo buudaa kono, i ye wo test, niŋ wo be wuliyaa la, i ko i be wuliyaa la, ite maŋ ke jee ti. Niŋ wo te wuliyaa la, wo ye a tara kewo ye wo ke kuu le. Kiliŋ. A ko musoolu mennu ka taa kayiti ɲinoo la, wo musoolu wolu ka taa wuliyaa fee ka a fo ko i ye nte ɲaakaa le, i ko i be n ɲaakaa la Gambia le, walla i ye n ɲaakaa le, n maŋ lafi, niŋ n bota i ye n ko, anything miŋ ye a loŋ ko secret lom, i ka wo le use to have papers. Alpha photo status sii Facebook le, a ye a seŋ kabiriŋ Bakara fo Nice. Kodi, muŋ ne be keriŋ? I'm so disappointed with you. Billahi, wallahi, tallahi. Disappointment is understatement. There are stuffs that you don't say, Alpha. There's a limit on anything. Diyaamoo dantulaa, hey. Nte moolu ka n call le, moolu mennu ka n call, telefonoo kari na fo kari off. M buka ɲaa soto to be talking on telephone because i ye a loŋ muŋ ne mu, diyaamoo le koleyaata anduŋ diyaamoo niŋ a limit lomu. Ite, i ka diyaamu ɲaameŋ, i tu ŋa a loŋ ko bii bi naa de, bii fele a siita, waaye daal, niŋ i be tooɲee, if you offend people, don't put yourself on that high horse. Bring yourself from the high horse, and then you apologize to the people you offend. That is how I am. If I offend people, I apologize. I am not bigger than anybody. If I offend people, I apologize. But this one is too much. You, fondinkee le be jee, i be i la kayitoo tiɲaa la. A kamita ite wulita le suuta semondaa kiliŋ. I ko tey moom, damaa yàq seen kayit bi. Dama bugga kenn bu mu am, parce que man deewuma, keneen du dem. Léegi damaa wax loo, because I don't even know why you bring that topic. What's going on? What have you got to do with that when there are so many things that you can talk about? There are so many issues, my friend. So many issues that you can talk about. Anyways, Gambia, we already have a bloody problem. That's what I want you to understand. You are at your photo studios. Talk to us about your business. Promote your business. Talk to us about life. Yaa ngi taxaw diggi Westfield, ubbi sa board bi, see thing, people going and coming. Yaa ngi am story yoo mun a build foofu noonu in the store at that Westfield every day. Da sa photo studio boobu, boo taxawee loota jee, i ye moolu taaɲaa juubee, i ye i naaɲaa juubee. Come on, there is a story you can build there within a second, Alpha. Within a second. Mi nga xamante ne every day di nga ko def a talk show, it will never, du musa jeex. Saŋo bi taa la fo a ye baŋ, i la story te baŋ na in the Westfield. Masilanke kuwo siifaa bee le be jee. Hani i la pomoolu meŋ ka wafu, you can look at the pom. I ye pomoo ɲiŋ juubee, create a story. Pomoo yiroo naata ɲaadii? You talk about it. You have so many things to talk about. Why are you here talking about people that don't offend you? People that you don't have business with? People that go away to fight for their families, pur ka sinkiri jamaa balundi, pur ka poverty bayindi. Gambia te taa waayi. Wo siloo ɲiŋ wo le be jee, i be wo siloo le taa noo la, pur ka naa moo bee te taa noo office pur ka fuwaareyaa bayindi bankoo kaŋ. I ye wo story use puru ka kayitoo soto ka siinoo bankoo kaŋ ka dooroo ke, dookuwo ke. Ite wulita naŋ from nowhere, i ye wo to dulaa suki ko, ok, kayitoo meŋ i ka a soto, i ka wo kumoolu meŋ fo, nte be wo le fo la, ŋa a suki i ye i la kayiti soto la, niŋ meŋ maŋ a noo i ye i deport naŋ nte la dookuwo, i ye kuu ke jaŋ, i ye kuu ke jaŋ, a tambita i bulu le. I ye kuu ke jaŋ is too much. Billahi wallahi, i ye kuu ke jaŋ. Suma xol bi mel ni safara moo fa nekk. Man Alpha be diyaamu la kek, kek, kek. Ma halaat ko Alpha la mun ne haaji be moo to meŋ taata asylum seek. Why are you telling their secret? I ka kumakaŋo meŋ fo ka ɲinnu believe ni puru i ye kayitoo soto, ite ka taa sii ka wo fo. Niŋ i naata i ye a tara jee, i ye a translate. I ye i la haajoolu tiɲaa Gambia, Gambia dammaa, duniyaa bee tu. Ite be wo la, ite moo kiliŋ, diyaamoo siyaata. Diyaamoo limit. Media. You need to study media and know media. Even if you don't study it, know the people. When you talk to people, the way they respond you, that's the way you will know whether your topic is important or not. When you're talking to people, the way they are going to respond you, you will know whether it. Ask yourself before coming out. I am about to talk about this topic. It's going to be my headline, and I want to talk about it. What do I tell people, and what do I gain out of it? Is this really our problem? Is it going to help or it is going to harm? If you ask yourself that question, you will not bloody come out and do i ye meŋ ke teŋ. This is too much. Come out and apologize to people. I la ɲiŋ te, na, let me tell you, sorry. Moolu ka i la life ke jee ne, ka i la kuwolu ke, n na haaji buka tara jee. I ka i la keloo ke, n na haaji buka tara jee. I don't have anything to do with it. When it doesn't concern me, it doesn't concern me. But this one, hello, you just did a mess and you wanted to damage a lot of people, a lot of young people who are there trying all they can to do to drive poverty away. Nobody is rich in this Gambia. Moo murundi, i ka wuli bii, ite wulita wo la, i ye domoroo ke, konoo faata ko m be fondinkee jamaa la murundi la, m be fondinkee jamaa la, moolu la kulloo mu meŋ ti, ite ka taa wo saata. Ku la ko laaj? What are you talking about it? Alpha is not a journalist. This is what I want people to understand. I ka Gambia ne, i ka a je, moo ye naa naŋ siinaŋ from nowhere, a ye camera muta ka moolu interview, a keta journalist ti once. Why won't you fail? Because a maŋ ke i la field ti. Why are you doing the job? A maŋ ke i la field ti, my friend. A maŋ ke i la field ti. Limit yourself. Kuu wo kuu daanewo le be jee. Kuu wo kuu niŋ a dandulaa loŋ. You don't talk about every, hey, daa hereboo maŋ beteyaa. Billahi wallahi tallahi. Daa hereboo ka moo le bula masiiboo. I tell you this. Daa hereboo maŋ beteyaa. I ye ɲankumoo je, ali kafoo be siiriŋ. Ali ye feŋo je a feresita, moo bee be deeriŋ tek. Ite puru naŋ ŋa feŋ ne je a feresita, wo de mu i dammaa le be jee baa? I dammaa te jee. You are not the only Gambian. We are all here. Why would you come out here, i ye fanka, hey, moo maŋ ke gayinde njaay ti jaŋ. Moo maŋ ke kankatilaa jatoo ti jaŋ. Moo bee si bo jankalaŋ nuŋ ne, ɲaabutu kesoo bee ma. I ye bankoo fara, i ye fata worowuloo ti, i ye fata jee. Moo bee si a ke noo le. Bari moo bee ke, moo jamaa, moolu ke wuluu ɲaa le miira. Sometimes jusoolu ka kamfaa le. We come out and show our level. Ŋa kamfaa, ŋa dulaa kankandi, ŋa dulaa fara. But hello, we are human beings and we have morals and malulaa le mu n ti. I ka sii le maluu i faŋo ye. Why will I do this? Bari i ye muŋ ne ke teŋ, it's first time in the history of Gambia. Daa siyaa diyaamoo, ite naata media so, take us a time. You meet people here. Anduŋ mennu ka taa sii jee, ali wuludimmaalu mennu be siiriŋ, ali ka a fo jee dëgg la, dëgg la, ali te ali jankandiŋolu sika, ali te ali la haajoo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. And so fucking what? They are saying that puru ka i la haajoo jaara, why do you take it as a crime? And so fucking what? Man, give us a break, man. Is Gambia the only country saying and doing that? Atolu ye wo la bankoo diŋolu je naata a fo wo la moolu be meŋ fo kaŋ banta. Atolu ye wo la bankoo diŋolu, aniŋ Senegal fele banta. Ali ye jumaa je Senegal meŋ naata ko na Senegal diŋolu hay naŋ Gambia, jana tubaabu duu, i ka asylum seek, i ka ɲiŋ ne fo jee. Who? It is a be start kaŋ jaŋ ne because ntolu le poota Africa bankoolu bee ti, n daa kesoolu niŋ maaɲaaɲaalu niŋ ŋaniyoolu la saabu. Atolu mennu be siiriŋ wo dulaa to, ali be ali feɲoo toromondi la, ali ka a fo it's true, it's true. Ite ye muŋ ne ke fo i ye kayitoo soto? Fo ite ye waliyaa le ke? Ite meŋ ka a fo it's true, ite be taamoo la. Bo fekkee ne yaa ngi Gambia tekki la fi yaa ngi division la. Niŋ a tara i be Europe le, ite, what did you do fo i ye kayitoo soto, fo i ye wo le ke? Are you excluded? Fo ite imaamiyaa niŋ waliyaa le ke, i ka wuri ka naa i ka kayitoo dii i la free just so, fo ite ye a miira tubaabuduu la kayitoo ka soto wo le ɲaama? So why wolu be meŋ fo la puru ka i la kayitoo soto, i la secret, why ngay use secret? Bàmmeeli biir nit is very important puru nga am ko. Limit leen seen bopp, ngeen bàyyi di yàqalante. Di yaa ngi yàqal everybody. Who is going to respect you? Everybody is insulting you outside there. Mawaŋ, i ka naa sii i ka teku, i ka a fo moo ye ko dama lay rey. I ye a loŋ ite ka a fo i ka mooroo call puru i ye taa meŋ faa. Nte niŋ wo maŋ so because a fanaŋ neŋo le tallita. Bari hey, n niŋ moo be ɲoo faa la duniyaa kono le. Ŋa ɲoo buŋ beroo la, ŋa ɲoo duŋ beroo la, ŋa ɲoo kuŋo tayi. I will never in my life, n te taa mooroo yaa n ka a fo kaari faa n ɲe. Ala le ka joŋo faa. What is the worst of enmity? Wo mu ŋaniya jawuyaa niŋ jawuyaa maŋ tambi wo la. Ite mu buwaa le ti, i si moo sika noo le, i ye a ɲimi. Yes. I si moo sika le, i ye a ɲimi. 50,000 dollars from your pocket. That's okay, but n na baakoo kono de 50,000 dollars so feŋ laariŋ jaŋ. Yes. Wo nte feŋ ti. Niŋ i si wo bondi noo, i ye a ke billion bondi, i harijee mu wo ti, i semboo ye wo le noo. Doomaa bondi noo, a maŋ 50 bondi noo, 50,000 bondi, wo le a sii tubaabuduu puru ka taa ɲinindiroo la. Ite ye a soto le, fine. Ala ye moolu daa le, i maŋ kaaɲaŋ. I ye a loŋ ate ye a soto le. Ate, Ala ye wo le ke a harijee ti ko, you can have this. Bari wo doo kabiriŋ ko sembe te a la, a taata a jikoo sembe, i ye a loŋ muŋ ne, dimbale saboo ba maŋ dimbale. A ye kutu siŋo fara, doolu ye faanoo juloo muta, i ye a siti a ba, a ye tubaabuduu wari, puru ka taa dookuwo la. So ite la haajuu te wo le ka fata i la. Atolu mennu be siiriŋ jee, Gambiyanoo naafikiyaalu be wo le bula la. Niŋ moolu be i la live, ali bi taa sii la jee, anduŋ i ye a loŋ ko wolu be meŋ ke kaŋ is not right. Instead of i ye a maarii kuu duuma, this is not right. It is going to cause a lot of harm. Please, off video ɲiŋ kutu. A maarii be a kutu la. Of course, yes, a be moo soto la, a be meŋ na kumoo lamoyi. You're not fucking doing that. Ite tabiri le doo, toogu leen, lekku leen, balewu leen, fóotu leen. Toog si Facebook rek, foo leen dégg di wax de, loo leen dut wax de. Atolu te a fo la, bari ali be bori la wandi video to, a be a fo la dëgg la, dëgg la de, dëgg la, dëgg la. Loo xam, tëjal sa gémmiñ bi, xamuloo tus. Tus tas xamuloo ko. Ali be ɲiŋ wuliyaa saatariinayaa le bula la. Niŋ ali ye moo je problème ko, help the person, maybe diyaamoo tambita a la daŋo la, a ye moo je butuŋ, a ko butuŋ, nte le be jee, m bari ŋa ɲiŋ fo. Nte nak niŋ moo ye kuu jawoo ke, n ka naa le ŋa a fo i ye meŋ ke a maŋ beteyaa. Niŋ a tara i be ite kaŋ bii, m be a fo la tooñ ngeen ko, ba leen ko. Da ngeen ko tooñ. When unfortunately you want to mess the life of Gambian people. This is too much. You should not have said this. I just listened to the audio. I did not even finish it. Ŋa a kuntu le pat n naata jaŋ. M maŋ a labaŋ noo, m maŋ a loŋ fo m be a labaŋ na because n jusoo a si ke noo a be kandi la. Nduŋ niŋ a kandita n ka maasiiboo le laa. A buka dooyaa. Wo le be nte la kuwo to. Niŋ n jusoo kandita, n ka kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko elek dama ko regret. That is what I do. N si naa muru jaŋ ne, a maŋ jara meŋ na, ŋa buŋo feŋo muta, ŋa a bee teyi. Ŋa feŋo bee janjaŋ, ŋa tambi, n be feteŋ na n faŋo ye, nte be wo le ke la. A maŋ jara wo la. Bari ka naa ka a tandi i la ko, you have did, i ye meŋ ke is too much. I am really disappointed in you. M maŋ a miira ko ite bi taa, be pare meŋ faŋo je naa ye n dimi jee, Alpha, let me tell you, meŋ faŋo je naa ye n dimi jee. Why i be sii la i ko i ka taa jee le ka a fo ko n ka taa ɲaakaato, muŋ ne be ite ye wo to? What have you got to do with it? What's your problem in that? Why are you on your platform talking about people's secret things they do to get their papers? What have you got to do with that? What have you got to do with that? N ko ite ko moo le ye mobile kii ite na tubaabuduu. A ye story jumaa le dundi? A ye story meŋ fo, a ye asylum meŋ dundi, a ye muŋ ne dundi jee? A fo ko a ye meŋ dundi jee. Why will you be here talking about people's secret? I ka kuma kuwo meŋ fo puru ka i la kayitoo soto, kayitoo. I maŋ a ke moo faa kamma, i maŋ a fo puru ka ite lukus, i maŋ a fo puru ka i la feŋ taa. I ye a taa le puru ka i la document soto, document. I ye wo le fo puru ka sii noo jee. So ite taata sii ka ɲiŋ kuma fo, lii dafa ëpp. I ye meŋ fo is not true. Tooɲaa te jee, i buka moo juutal wo to puru ka, atolu ɲanta moo jumaa le be taa la tubaabudaa ko m be kayiti ɲinoo la. A ka a fo tubaaboolu ko m mu goori jigéen, ko tubaaboolu ka a jimindi ka a tasi, i ka a goori jigéeniyandi. Are you serious? Are you serious? Why are you here talking about goor jigéen stuff, sir? Hey, goor jigéen kuwo bomboclaat. It's their fucking life. Let them deal with it. You have so many things to do, man. Gambia is here. We are damn hungry. Hunger is killing us. Poverty is knocking on our doors every day. You were doing good, man. Keep on doing that. Stop talking about people's life and their privacies. Góor jigéen diyaamu niŋ juutal, muŋ juutal ke kuu diyaamu la wo ti? Muŋ juutal ko? So nag léegi nag, fu mu nekk nii, jéem nga apologize, boo mënta apologize, sa affaire. Suma yoon nekku ci. Waaye su ma la gisee naa la nuyu dem, ñi manqué Sonko de. My disappointment, that is what I'm telling you. I am very sorry, niŋ ŋa i offend anything, I don't think I insult you. But my disappointment, aniŋ i ye meŋ ke siloo nte, aniŋ a ye haŋ meŋ ke, a be tiɲaaroo meŋ ke la, n ka wo le point out i ye. I ye jaama ne ɲoyi. Wo le mu tooɲaa ti. I ye meŋ ke, wo le tambita. Wo le diyaamoo le siyaata. I ye meŋ fo, nte nene maŋ wo le moyi. Bari ŋa Sénégal soto jaŋ ne, ŋa Guinée Bissau soto, ŋa Burkina Faso soto, nene maŋ moo je on this internet. Sénégal la rimbaŋo warata ntolu ti. Sénégal la moo, i tiɲaata le tanja, wolu kulubaliyaata le. But you have never seen them on this internet. Lu xew Sénégal amut. Musuloo dégg ñu ne ñun suñ garaay wala suñ gaay yi nekk Sénégal ñu ngi feneen. Dugal ne esa lii ak lii lañ fa wax, amul fenn. Moo tax seen dëkk bi developed. Moo tax seen dëkk bi developed. They are not there talking about stuffs that are going to hurt them. No. Instead, i ka ɲoo le maakoyi to get it. So if you have a way to tell our boys so that na gaayolu puru i be i la kayitoo soto ɲaameŋ, ŋa a moyi ite be i la solution ne fintindi la. Bari kana sii moolu ye Facebook, i maŋ topic soto, fo i ka taa sii ko biyo m bi naa ɲiŋ, ŋari ye rimbaŋo boyi la a tintita. Mennu ka a fo i ye njaaraama, wolu te a fo la. Mennu ka a fo i ye njaaraama. Nduŋ m bi taa m be comment o juubee, mennu ka a fo i ye thank you, m bi naa i nooma. M be kuu tandi la a la janniŋ a be faa la, a te ɲina la. Who is calling me? Hello? Naam? Aha. Hello, m be i moyi kaŋ. Jumaa le? Suleiman, m be live le teŋ. Haa. Kulubaliyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Hani demba, it's very sad. Hani wolu ka wo le ke, niŋ i ka wo le faŋo ke faŋo. N ko saayiŋ ŋa le, n ko, niŋ i ka wo le faŋo ke faŋo, fo ate le ye kayitoo je ka taa, ate le ye paaso, a la muŋ ne be jee, lu si yoonam. Niŋ i ka wo le faŋo ke, ate la muŋ ne be jee, that's my point here. Du sa yoon, it's not your life. I maŋ a fo i daa la. I maŋ a fo Alifaa le ye n kii. Hey, nte buka duŋ ɲiŋ kabudu kabudu nonsense olu to. I be meŋ na bee kuruyaa niŋ banku teŋ, ɲiŋ bankoo wo le te seyi la de. Let's point out things that are happening here. Wolu ye a fo daliŋ niŋ teŋo nafaata. Ali be limitolu ke la, ali ye ali daa soroŋ zip. Atolu meŋ tara jee, ali ka a fo a ye thank you, it's right. Ite maari, niŋ ŋa i tara jee, niŋ ŋa i tara jee, billahi wallahi, i be a fo la nte tiima yende. Ite ko it's true, i be i la proof le fintindi la nte ye. Ite be i la proof le yitandi la nte la. This is it. Diyaamoo limitolu be ali la sii ɲiŋ Facebook o kabiriŋ somondaa kewolu be bitikoolu to, i be dookuwo la, kewolu buka la, niŋ wolu taata dookuwo la, suuta niŋ suuta le i ka finti la i musuwolu kaŋ. Baabaa taata, ɲaa naata, baabaa naata wuraaroo, wo le ka ke. Kabiriŋ fanoo keta ke kanoo bee ye seyi saatee kono i taa. Ite naa ɲiŋ Facebook o mala. A wata tata pata. Wata pata pata. I ka mennu fo nuŋ, it's important. We listen to it. You are trying to fight for the Gambian people. We appreciate that. But this one you are doing, hello, you are trying to break down people. And it's not happening. Butu wulu kaɲaŋolu mennu ye a loŋ ko, wolu ke tuloolu le sek. I ye soosoo tu taata a be jaa la. I ye soosoo tu taata a be jaa la. Wolu be ɲiŋ Facebook o to. I be yaayi la Facebook o to taaliŋ ko caka kuŋolu. I be yaayi la tara i be Sonko ɲinoo, li nga wax dëgg la de. Dëgg la waaw. Dëgg la, dama bëgg nga cootaa dem doxi sa soxla. Nga bàyyi doomi jàmbur yi nga xam ne dañoo daan seen doole. Man loolu laa am pour wax la. I ye a loŋ nte be diyaamu kaŋ meŋ na. I'm not talking about anything. I'm talking about even for myself. Hani bii niŋ nte ko m be taama la, ite ye ɲiŋ kumoo fo. Niŋ i maari taata, ite be asylum dundi la ɲaadii? Doo fanaŋ taata, wo be asylum dundi. Wo ye a la asylum dundi. Tubaaboolu moo kiliŋ ye taa sika ye a fo ko, haa, i ye a je ɲiŋ ye meŋ fo a felenti, ɲinnu be ɲiŋ ne la. I ye taa moolu la, haa, i ye a juubee, i ye a translate. Ɲiŋ ko ɲiŋ ka wo le fo tooɲaa nte, let's investigate. Yow yaa bon. Sa lii dafa bon. Li nga wax du dëgg. Musuma dégg ñu ne nit dem na uti asylum, góor jigéen la, ñu juutal ko. Fan? Foo ko gisee? Yow fan nga gisee loolu? Baalal leen ñu ngir Yàlla Yonent gi. Dem leen coota doxi seen soxla. Nte ɲiŋ kabudu kabudu, ɲiŋ jee kabudu society malibaliyaa kenso wolu ka nte dimi. Dem leen doxi seen soxla. Dem leen doxi seen soxla. Jawuyaa ɲiŋ fanaŋ, ɲiŋ wo fanaŋ wo tambita le. Hani dama ɲiŋ wo opa. Ŋa a lamoyi le, Adi Demba, m be bota diyaamu tumoo meŋ na, nte maŋ a lamoyi noo. Ŋa a lamoyi le domandiŋ to, ŋa video kuntu fat, n jusoo le kandita. A muŋ ne ɲiŋ ne be keeriŋ, bankoo be tee la, nte be jaŋ m maŋ a kalamuta. Ɲiŋ ne be keeriŋ, bankoo be tee la, nte be jaŋ m maŋ a kalamuta. Dukare, ali fata wandi diŋolu ma. I si bankoo bee tookuyaa saataroo la. I ka a fo ko, waaw, man maa gaynde, maa foog, soo leen xamee. Xanaa yow kenn yaa xam lu xew. Yow, Alpha, were you living in this life for 150 years? What do you know? You seems to know a lot. How can you be sitting on your Facebook? Lan laa xam, man dama noppi. Mel ni ñoom buñ demee yow la doon nëbbu. I taata le keemaa boyita le, Alpha be n je la le, m be jaŋ, wo ɲinnu muŋ ne be keeriŋ? Alpha, léegi nga ñëw Facebook. We have been here kabiriŋ 1900 m bahal. So i te kuu loŋ noo la, i tambi ntolu ti. Ɲaa kesoo meŋ be ite la, wo ɲaa kesoo le be ntolu la. N lafita i ye wo le loŋ. Bari kuwo meŋ, the problem here is I want you to understand. Lu si sa yoon, lu nekkul sa yoon, kuwo meŋ maŋ ke i la haajoo ti, a maŋ ke i la haajoo ti. Haa. Unfortunately, ɲaa kesoo te i dammaa la. Ɲaa kesoo be m boyi la n ka feereloo ke. But unfortunately, du sa yoon. It's not your problem. It's not your business. Mind your business and you got work to do. Taa dookuwo la, i ka defar sa njaboot. A ŋa dimbale ñu, ñu rescue Gambia. That is what we have. N si wo fo i ye. N si wo fo i ye. Jumaa le ye ɲiŋ kii? Ɲiŋ kuma siifaalu. Niŋ n niŋ diasporankoolu dunta ɲoo la, a fo a ye ko niŋ ite meŋ juuta ɲoo la, i keta juuta la. No problem. That is your problem with that person. Niŋ moo le ma, wala moo le, ntolu ka taa siira la telefonoo to kooma kumaroolu. Kabiriŋ somandaa fo ite wo loŋ ɲaadii le, niŋ kooma kumaroo de ke call ka a fo ɲiŋ ne be ntolu la jaŋ, ɲiŋ ne ke jaŋ, ite maŋ taa tubaabu duu, ite be jaŋ. Ali kooma kumaroo bula. Ali taa dookuwo la, bàyyi leen coow. Bàyyi leen waxi jàmbur, bàyyi leen di utal, bàyyi leen di wane maa fi wax lu fi kenn xamut, lu fi kenn waxut. Ali be kooma, niŋ i maŋ kooma kumaroo bula, diyaamu jamaa ye fo i ye tambi le ɲiŋ de. Ali be kooma kumaroo le bula la. Ali ye bo moolu la Facebook, niŋ ali ye moolu je be meŋ safee la, wala be maali be moolu buli la, wala be kuma le fo la, meŋ ye a loŋ ko a be tiɲaaroo le ke la ka be. It's true de. It's true de. It's true de. Bari n diŋ buloo siita meŋ na. M be kala lele kunoo to, m bi taa i la Facebook. Haa, ali be ali la limitoo, diyaamoo la limit la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Niŋ ali ka kuwolu fo mennu ka landa tambi, anduŋ ŋa a je ko ɲiŋ be moo jamaa la haajoo tiɲaa la, ite meŋ be jee, i be a fo thank you, thank you la jee. M be ite le sika la, ŋa lele kumoo niŋ wula kono wuloo sika, ŋa a ke ɲaadaa bala. Ŋa ite landi YouTube, you will, anduŋ m be kumakaŋ laa la jee. I te bo la jee fo ila yawmi diin. M maŋ a loŋ muŋ fuurindi yaamaɲaa la ɲiŋ ti. Alpha nak, this is the message I have for you. I'm sorry, my brother, but the truth is bitter. Tooɲaa fo n teeriyaa ma, i maŋ ke n teeri ti, m maŋ i loŋ de. N niŋ i maŋ ɲoo je, n ka i je Facebook jaŋ ne. Bari tooɲaa fo moo ye meŋ ye a loŋ, wo ye teeriyaa, a maŋ teeriyaa tiɲaa. The truth is, apologize to people, i ye kumakaŋo meŋ fo du sa yoon. Amul be pare du sa yoon. A maŋ soto le, wo koolaa a maŋ naa ke i la haajoo le ti. That's the point. A maŋ soto, wo koolaa a maŋ naa ke i la haajoo ti. I kana kumoo moyi, i maŋ a seedeyaa. Kuwo seedeyaa, i ɲaa loota meŋ kaŋ, i ye a je kak. I ka wo le seedeyaa. N ko kumoo, dégg, gis nga lu ma leen bëgg a wax. Dégg naa, foog naa, yaakaar naa moo fi tas dikka ke. Ŋa a moyi le, ŋa a miira, n jikita a la le. Ali buka feŋ je, dégg naa, foog naa, yaakaar naa. Loolu ngeen a bàyyi. Da ngeen a tëj seen gémmiñ yi, ngeen dem doxi seen soxla, ngeen bàyyi waxi jàmbur. Yéen a ngi dégg. Ali ye bo jiki la, ali ka jiki mooroolu ti ka tambi ate ti. I ka mooroo meŋ call, i ka a fo a ye kaari kote fa. A maŋ feŋ noo moo la. Ala le mu joŋo balundilaa ti, Ala le mu joŋo faalaa ti. I ye a moyi. Ala le mu joŋo balundilaa ti, Ala le mu joŋo faalaa ti. Niŋ wo mooroo ye kuu noo, ite ka taa wo chicken change meŋ muta a bulu. A te a muta la i bulu, a be tara la kuu doolu to, a faŋo samba tubaabu doo la, a ye kuu ke noo a faŋo ye. I ka n comprendre. So, moo te moo tiɲaa la noo jaŋ, moo te moo faa la. Ali be daha moolu kunta yaayoo la, m bi taa kaari korite ɲaa faŋ ye, wala, like, serious. Moo jamaa le jikita. A lot of people trust you. A lot of people believe in you. A lot of people come to your Facebook live. I ka i sembentuyaa, they like you so much, but a lot of people are going to run away from you. Because i ye a tandi moolu la ko n ka mooriyaa ke. Hani diyaamoo dunta nte niŋ moo teema, m be a faa la le. That is what you show out. I ye wo le tandi. Hani diyaamundiŋ dunta nte niŋ wo maarii teema, ite be wo maarii faa la le. I la ɲiŋ, sa lii dafa ñaaw de. Li nga def nii ñaaw na, bon na, xesew na, ngut. Ma wax la ko. Ñaaw na, bon na, sa yoon nekku ci. Naa i la haaju haajee ti jee. Diyaamu doo maŋ baŋ every day. you go around, you have four stories that you can build a day. Gambia is a dramatical country. Every day, kuu baariŋ baŋo le ka boyi. Konkoo niŋ mindoo be moolu faa. Talk about it. Stop talking, stop attacking people. Stop talking unnecessarily. Stop giving yourself boast. Stop trying to do stuff that you want people to say, "Hey, xam ngeen Alpha ragalut dara." Shut up. Give us a break. Do you understand? Yeah, meŋ keta is too much. A lot of people are dependent on this kind of story. They are not that. They say that to get their people. Why are you coming here? Amuloo baameeri bii, ŋa i wallu si lu ɲoo defi ka kulloo fo i be kayitoo soto la. Woto ite maŋ lafi wo la, ite be taama la i ye mune ke la? I ye mune ke la? I niŋ i la haajira maŋ ɲee maŋ boroŋ tuki, nte maŋ taamalaa ti jee, nte ɲaa bota meŋ fee. Taamalaa feti be nte ɲaa bota meŋ fee. Domol tiɲaariŋo, domol kumuriŋo. Awa Sanya, you welcome. Domol kumuriŋo, i ka wo le domo jee. Domoloo meŋ ye a loŋ ko i ye a fo for 1 week. N ko bii le m bonna i to jala. Haa, ŋa i direct naata le i te tabi. That's my problem with them. But I don't have any problem with i be meŋ fo la, i be i la kayitoo soto la meŋ na. I don't have problem with that. Kuwo doo be jee naafikiyaa niŋ wuliyaa loŋ. I don't have problem with that. I be meŋ fo la puru ka i la kayitoo soto. Niŋ i daa siyaata i ka kumoo fo, feŋ wo feŋ ko i be a fo la, feŋ wo feŋ i daa fo jee, luŋ ɲoo du romba, luŋ ne ka ŋa wa, i taa le ka sii, i ka i buloo bula sele ko, wo le be i kunto bii. Bari ngeen wax trop. Tere siiriŋ Facebook o to, i be moolu kooma kuma la, i be i buloo coodi la moolu la. I be a fo la moolu ye ko ite le ye ɲiŋ fo. I be a fo la, ali ka ɲoo call duuma le, muŋ na ali ka ɲoo call duuma le di? Ite ye a loŋ ɲaadii le ko wolu ka wo le ke, i niŋ jene ye a fo. Ali ka ɲoo call duuma, ali ka a fo ɲoo ye ko, haa, muŋ na tubaabu di, ali ko atolu le maŋ haajoo soto. Ali ko, ite niŋ moolu maŋ ɲoo faa jaŋ, ntolu bee ŋa ɲoo faa jaŋ, konkoo, mindoo niŋ n takita ɲoo la ŋa kaŋ faa, ŋa kele fo ŋa lafi faa la. Ŋa ɲoo seyi kurupe ɲoo la fo buka timi tama. Niŋ moo ko konkoo, haa, konkoo niŋ a ye moo muta, i buka ɲoo control noo. So m be kele la, this is what we should do here. I maŋ moo meŋ loŋ, i niŋ i la haajoo te ɲoo kaŋ, ite ka moolu ko ka tubaabu dunkoolu. Ŋa a moyi ko i ka ɲiŋ ne fo, i ka ɲiŋ ne fo. Ali i la gayde wa puru am kayit. So what? And so what? Niŋ i ka wo fo puru ka kayitoo soto, so fucking what? What's your problem in that? Ite la muŋ haaji le be wo to? Niŋ i ka wo fo puru ka kayitoo soto, ite la muŋ haaji buukee diŋ ne be wo to? Fo ite le i ka taa a fo i daa la. Walla i ka taa a fo i siŋolu la. Walla i ye i fuu kodoolu. Walla i ye i la kunkoo le waasi. Haasidiyaa bambaloo maŋ beteyaa. Hadamadiŋo i ka kaaɲaŋ feŋo le ke i faŋo la. Limitoo ke i faŋo la. Neŋ jamaa maŋ beteyaa hadamadiŋ foroo to. Ite na góor nga. Niŋ ŋa siiriŋ Facebook o to, n ko kewolu niŋ i la kotoo bee ka ko ta, you have a business that you are having millions, fine. Moolu lelu be ke la mennu maŋ million soto, i ye i koo ɲiŋ baaki wee le tata. I tara kayiti ɲinoo la, doolu ɲaamaata jee, doolu faata jee, doolu kuuranta jee, doolu baalu hani kabi i maŋ i moyi, i maŋ a loŋ i be ɲaameŋ. What's your problem, man? What's your problem? I ka i buloo bula ɲiŋ galaasolu le ko, doolu be jee, i ka wolu batu suloo kaŋ, i ye i timpa, i lafi la i faa la. Doolu be jee ka sii le, i be i la dookuwo le. Hey, do you know what's happening? They don't eat, they don't drink. I ka tara diyaamu le, i be dookuwo la ko faloo. I ka i faŋo la time i be sii noo la waatoo meŋ na, nte niŋ ite, n ka sii noo la ŋa n laa waatoo meŋ diyaata n ye, ŋa wuli waatoo meŋ diyaata n ye, n be sii la meŋ diyaata n ye, n be wo le domo la, daa wo daa diyaata n ye, n ka wo le, n ka duŋ wo le to. These people, i ka tara ɲoo kaŋ ne faŋ puru ka ɲoo je a day is a problem. My friend, get to hell and give us a break. I la ɲiŋ tambita le. I la ɲiŋ is too much. I la ɲiŋ ye nte dimi le. I la ɲiŋ tambita naanewo la le. Niŋ moo ka taa, niŋ i ka taa ŋa laa ɲoo la. I teerimaa la kulloo mu meŋ ti, i ka taa wo la kulloo baa kiliŋo meŋ a be survive la wo la. Nte taata nte ye wo bondi, nte mu teeri jawoo ti, n maŋ ke teeri ti, n maŋ teeri kanu, n lafita a la ko n ka n faŋ pretend ne, n lafita a la kooma taa la, ite ye wo le ke teŋ. Moolu la kulloo mu meŋ ti i ka a fo. Ɲiŋ ne keta ne wo la n lafita kayitoolu, just to have a paper. You came to Facebook, ratatatata, daa fo xaw ma, lii la gaa yi dee wax de, lii la gaa yi dee def, lii la gaa yi dee. Who asked you? Do we really wanna hear about that? We wanna hear about the poverty, hunger, kuuraŋo meŋ be keriŋ, musoolu meŋ be faa kaŋ kumboo fee. Have solution for them. This is what I want you to talk about. Sibijaŋ dibeeyaa, nte maŋ lafi wo la. I be jaŋ i maŋ bidoŋ kata ne faŋo ye, ka taa bidoŋ dibeŋo ke moolu yaa. Ñun kay, ñun amuñ affaire ak diaspora. I ye i la kuwolu ke jee, ŋa n na kuwolu ke jee, problemoo meŋ be jaŋ, ntolu be wo le solve la. Haa, Problemoo meŋ be jaŋ, ŋa wo solve, ŋa a jiibee n naa niŋ baaba be feŋ soto la ɲaameŋ. A be a domo la. Rido, ite la, no, Alpha, ite maŋ beŋ. Alla la la la, n baa mu fuloo le, bari kuo fele a tambita i bulu le. I niŋ moo maŋ duŋ ɲoo la. Moo maŋ tara wo diaspora kumoo fo la. I ye jeki jeki tili bula baa kiliŋ, i ye Facebook o mala. Wata pata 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 wo paw. A bee teyita. A bee teyita. I ka taa sii ntolu baawolu niŋ faawolu niŋ mamawolu niŋ kanuntelu niŋ teeroo be daameŋ. I ko i ka wolu tibondi le, i ye tibondi miŋ? Wo kuu haraamuriŋo, ite ɲanta wo laa la ntolu la moolu la? Wo kuu sunkandiŋo, kuu haraamuriŋo, ite ɲanta wo laa la moo kendoolu la baŋ? Ŋa a moyi i la moolu le be wo la, kaŋ ntolu la moolu ti. Niŋ moolu be i fee ɲininkaa, niŋ i be wo la woto, kuu sunkandiŋo, kuu halakiriŋo i be wo la. Alkuraanoo le ye wo haraamandi, ntolu la Gambia bankoo mu misilime bankoo ti. Ntolu la bankoo, misilime bankoo lemu, duwaa bankoo, woliyolu le be jee, duwaa ke, niŋ a ye duwaa ke, a ye sadaa bondi, a ye diŋo kii tubaabu daa, a taata jee. A ye taa muŋ na, i ka a tibondi, a ye ka muŋ, all in the name of kayitoo. Kayitoo Ala le ka a dii moo la, niŋ a waatoo siita a be ke la le. I ka sababoolu le ke, kuwolu ke, i ye kumakaŋo meŋ fo, moo kiliŋ ne ye n call n na radio la, n ko a ka a fo jaŋ koteke. They will say it, and n be sembeŋ duniyaa, ali kuu wo kuu ali be a fo la, ali a fo puru ali ye ali la kayitoo soto, ali ye ali la kayiroo soto, ali ye naa bankoo visit, ali ye bunjaŋo loo, ŋa develop jee, ali ye company yele, ŋa taa dookuwo la jee. Very simple. Haa. Ali wuli ali la, hani ali si, ali taata jee, a diyaata ali si a fo ko, Adama le n tuloo seyi n na, a ye a laa n nooma, ŋa m bori n dunta tubaabu. Ali a fo jee. Ali si feŋ feŋ fo noo, ali a fo puru ali ye ali la kayitoo soto. Niŋ ali ye kayitoo soto, ali ye naa, ali ye company baakataŋo yele, ali ye cikinoolu kinte naa, niŋ domoroolu niŋ feŋolu. Ŋa a domo fo n konoo ye faa tepe. Ali ye naa company yele, n diŋolu ye taa dookuwo la, dookuubaliyaa ye bo siiriŋ Johnsonolu to, ataayaa hiimoolu. Wo dii muŋ ne be keeriŋ? Wo dii muŋ ne be keeriŋ? Some people are just too much. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ jiibee, ŋa ɲiŋ jiibee, n ko, yoo, ɲiŋ mu diyaamu jabaa nafaa ti. I ye diyaamu, i ye diyaamu, i ye diyaamu, i ye diyaamu, fo i taa fo baloo. I ye diyaamu, niŋ i ye a kumaasi, i ye duŋ, i ko i be duŋ na, i kuŋo dundi la telefonoo kaŋ, wo dii muŋ ne be keeriŋ? Ali breakoo ke diyaamoo fanaŋ na. Breakoo ke, jiyo miŋ i ye tee laa. Atolu meŋ be siiriŋ jee, nte be diyaamu. Atolu meŋ be siiriŋ jee, ali ka taa sembentuyaa jee, ali ka a fo a ye thank you. N be ali bee cross la. N be ali talla la inbox o. Niŋ ali ko ŋek, n bi naa ali Facebook o to, n be a sika la, n be ali landi la. Facebook o to, ŋa ali konoo laa ali ye jee. Ŋa wula kono wuloo landi ali kuŋo kaŋ. Ali taa ali la haajoo la, ali ye bo wandi diŋolu nooma, ali be suku suku la kuu la meŋ ye a loŋ ko a be mantoora la. Ali ali daalu soroŋ. Ntelu se jemeɲi. Ali be kuu safee la wandi platform to, kuu la meŋ ye a loŋ ko a be a maarii mantoora la saama. Aduŋ atolu sii kese kunturiŋolu, ali te finti la naŋ ali ye a maakoyi. Ali te video ke la. Muk. Ali be tara safeeroo la, a ye a faŋo dundi dinkoo kono, ali ye terenke, ali ye samuroo, ali siŋolu konko, ali ye tambi, ali ye laa laa n kaŋ. Bon ngeen te soxor ngeen. Di leen dee génne nit ñi ci histoire ak wax lu bon. Bu fekkee ne Tima mu ngi fee def lu fi jarul sa, jëlal téléphone bi, ne li ngay def boobu du noonu. I appreciate those kind of people that are trying to show me the right direction. I love those kind of people. Bari ŋa i doŋi duma suŋ, i be buwo doma la n kooma, niŋ i pareeta kuma fo meŋ maŋ ɲaŋ, i ka n kooma kuma, ali ye kooma kuma loŋ. N maŋ a loŋ ali ye moo jelu le kooma kuma jee. Kooma kuma la ali ye wo le ke. Nte maŋ a loŋ ali ye moo jelu le kooma kuma ɲiŋ dulaa to. Mike, for once you agree with me, niŋ i maŋ agree with me before, nte la haaju buu keediŋ ne be wo to fo dii. I la haaju agree, that's life. Ite agree le, i ka agree taŋ ɲe bii, what do you mean, for once I agree? Niŋ wo doolu i maŋ agree na, nte la haaju le be wo to. Fo i maŋ a je n be siiriŋ, i maŋ a je. Fo i maŋ a je siiriŋ, n be n na sipa sipa domo la. Nte la haaju te wo to. Nte be n na sipa sipa domo kaŋ, n konoo be faa la. Suma yoon nekku ci. You agree or not, before no, i naata, ɲiŋ doo fanaŋ kana agree jee, suma yoon, sama fu. N na kuu te jee. N na kuu buu keediŋ te jee, nte be n na stream domo kaŋ, n be juice miŋ na, a be digest la n konoo kono. Ite la agree baliyaa before no, my problem. Wo le naa, it's very good to know English. N si wo fo ite ye wo moyi. N na kumoo be daŋ na jaŋ. Aniŋ jee paajoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Facebook, i be yaayi la moolu la Facebook to. I taata jee, i be kuma kuntaŋ daliilintaŋo la, ali te ali la haajoo taama. A be kumakaŋ siifaa meŋ na, a maŋ atolu faŋo tu jee. Ali la ɲiŋ kumakaŋo wo noota le, wo noota le, a noota le. Bii moom dafa tilim. Bii dafa tilim, dafa bon te soxor. Yéene soxor la, bon la. Ñaata nit nga bëgg a delloo? Ñaata nit nga bëgg a deport right now? Bii dafa bon, dafa soxor. Take back your words. I condemn this with all I have. I just condemn this. Take back your words back. Delloo ko fu mu jógee. A murundi back. I la haajoo te kaŋ. N si wo fo i ye. I la ɲiŋ kumakaŋo, a cika, i ye a mondo mondo, i ye a murundi i faŋo kaŋ. I ye a bondi wandi diŋolu kaŋ. This thing I regret, I reject it with all I have. You have nothing to do with them. Nit ki dangay mind sa, i be i la business, i la mind sa soxla. I la business o mind. Mind your business. Alpha photos. Wo ka muŋ ne ɲini Facebook la? Photos de. Nataaloo taa, moolu nataal. Mansa maa i buggoon ŋa nataal ma. At least ma mun a am photoshop bu rafet. I taa sii Facebook, i ye bitikoo tu jee, i ye naa tambi, i ye naa sii, konkoo be ntolu faa la. Alpha. I ye naa sii moolu meŋ ye i niŋ i la haajoo te, i ka i buloo ŋaaba wolu ma, i ka wo ɲiŋ kuma nooriŋo sika, i ka wo dii wolu la. I la kumoo mondo mondo, i ye a sika, i ye a samba de. I la kumoo, i si a mondo mondo, you take it back. You better come out and apologize. This time I am very nice to you. I don't want to be bad on you. Why? Ala le ɲoo si ɲaa. Atolu mennu be jee safeeroo, m be ali tara jee. Hani i ye m block, n si account doo taa. M bi taa m be a jiibee, naŋ ko ŋa a sutee kataa, m faamata kataa la, m be kulaa la ali kunto. Niŋ ali maŋ i loŋ, niŋ i maŋ i loŋ, aduŋ niŋ i ye ɲiŋ jankadiyaa ke, niŋ i naata, woy, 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 i ko Tima ka be live kala, woy, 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 Tima fintita le, i ko, niŋ meŋ naata n na inbox o kono, m maŋ a neeneroo, m be kuu fo le ka janniŋ i be faatindi la, m bi naa ali nooma. Atolu meŋ ka a fo, thank you, it's right, it's correct, thank you, bravo, m be ali tara jee. Ka taa too dinnu. What is this? Ite si bankoo bee sell out, boy. Da herebo. He, da herebo, Satarina, ye a mu dookuwo ti. Satarina. Da herebo, da. Ɲiŋ. Ɲiŋ. Ka a seal. I ka a fo leelee kunoo, a maŋ ke musoo dammaa taa ti. Kewo le niŋ a ka tii. Waca ca ca ca. Waca ca, ntolu meŋ be media to, we are careful of the media, m be topitoo meŋ samba la naŋ. Niŋ a tiɲaata, a ka tu jee le for the rest of your life. A nana buka didaa topitoo. Ite be siiriŋ Westfield. Sadaa daanilaa be i bala jee, it's a topic that you need to talk about. Sadaa daanoo. Moolu, wo mu fuwaareyaa ti. Wo fuwaareyaa le, wo package. It's a full package. Wo mu a fashion store le meŋ ye a loŋ ko a sew for you one good year, a te baŋ na. Ite be wo photo stand meŋ to, taxi driver le be jee. Wo taxi i si a ke noo show ti le. You talk about taxi life be ɲaameŋ to. I ka muŋ ne soto jee? I ka muŋ ne le ke? Taxi le be meŋ na saayiŋ. Taxi mu muŋ ne ti? A ka i la haajoo jaara muŋ ne la? I ye story meŋ soto taxi to kunuŋ kono. I ye wo samba naŋ, wo mu a fashion story le ti. You have a story. Money meŋ noto, i ye wo funtindi, wo fanaŋ fara masiŋo, i ye wo funtindi, jaata kendeyaa, wo mu a fashion show le ti. Muŋ na story maŋ tara faariŋ i bulu, ko ite la sopo be sukuta? Haw ma, Westfield. Woto be faariŋ story le tep. That you are not creative. Gambians are not creative. They will not do nada. They are not creative. You just wake up from one morning. Gëj naa Facebook de, war naa am buzz de. Gars yi ñoo seetaan ma ñu wax. Nit ñi dañu war a ñëw wax de. Waaw, nga gis ma mun a am, ñaata followers la wala am 50. War naa àgg 20,000 viewers de. Xaaral, yoo, n ko kunuŋ be kacaa la, n be ko kuma le ka ɲin ne fo. Man maa ngi dem ci kaw de waxi ko. Gars yi ñu ngi nële, dañ dee dem seek asylum. Muuti len leen dee def de. Lii leen dee wax, ɲaaka, na ɲaaka bondi ali daa kono. Niŋ i ye wo fo jee, yokk leen, gën leen a wax. Ngeen am si, I don't want anybody to sit there. I maŋ kayitoo soto. Feŋ feŋ i be a fo la, m maŋ a fo i taa muŋ kuwaa fo de, m maŋ a fo i ye moo faa de. Kumakaŋolu fo jee, i ye i la kayitoo soto. I ye naa sii Gambia. I ye taa niŋ na, i ye naa buuɲaŋolu jaŋ. N si wo fo i ye. N kata la. N soŋ kata la, m bataata. Alpha, lii moo maŋ nahari woon ci yow. Li nga wax a ëpp, you don't have a limit. You said until you said too much. So I condemn it with all I have, and I want you to take back your words, please. Come out and apologize. What you did is not. I ye meŋ fo, xam nga li nga doon wax. Danga wax secret boo xam ne they can use it against our people. This is what I want you to understand. Comprends? Thank you.